habis. Dadah, bye-bye. Muah. Mana lagi? Kok kosong udah ini itu. Punya kita nanti kan itu. Punya kita. Sekali 3 dipasang. Yeay. Aku gak tahu lagi mau videoin yang mana. It's the best. Gas. Yeay, udah habis. Beli lagi katanya. Udah gelap. Kayaknya udah habis tenaga uang. Di sana masih ada. Ho. Kita pada ribut. Ayo. Hai Kak Iren. Hai. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Ada kesalahanku. Maafkan aku ya. Oke. Belum habis itu? Kak Cio. Belum ngucapin selamat tahun baru. Selamat tahun baru dong Kak Cio. Selamat tahun baru. Ala Cina. Say thank you. Kak Iren itu. Mana? Itu. Kita lagi mau pilih yang mana? Keren semua. Nggak tahu mau pilih yang mana. Keren semua. Nggak bisa gitu. Mungkin yang tadi udah habis kembang apinya Kak Cio. Hah? Iya, banyak sekali kembang apinya kan? Bagaimana pendapat Anda tentang Pendapat tahun saya baru? keren banget di Kebanjah itu pesta kembang api. Keren. Pokoknya sut jempol. Bagaimana pendapat Anda tentang tahun baru tahun ini? Sibuk kali. Di apa lo Kak hari ini? Sekarang ini lagi pesta kembang api loh di opposite menjual teman menjual. Iya, lagi pesta kembang api. Ya pokoknya itu dia. Aduh. Di sini kami udah berasa pesta kembang api bilang Kak. Yang itu kayak mana pula itu? Wow. Itu pakai apa roket lo Kak Iren? Roket itu Cio. Roket. Yang tadi mungkin udah gimana ya? Udah siap dia guys, mungkin udah membobok. Say good night. Ya aku takut ah. Sana. Itu aja Kak Iren. Nggak habis. Belum. Oh, belum. Sambung menyambung menjadi satu. Itulah hari ini. Ini perumahan, tapi kami yang paling recok. Wow. Sepi kali momen. Kayak orang gak pernah nengok kembang api padahal tiap tahun. Gak tahu mau. Kak Iren keren. Wow. Merayakan dengan sederhana. Nggak ada lagi. Ya habis deh yang di sana tadi keren udah habis. Udah habis uangnya semua. Bobok cantik. Ini kita udah habis. Iya. Yuk kali mantap kali. Bab. Saking happy-nya. Kayaknya di luar negeri sekarang lagi heboh. Di luar negeri. Di
luar negeri. Dalam negeri Indo saja pun nengok Min. Dah heboh ya guys. Jangan aja dalam negeri. Di kota Kabanjahe ini aja. Ya orang itu lagi wawancarai. Bagaimana pendapatan dia?